Hana ta-atret. Hana ta-atret. Hana tasurot. Tanyoe aneuk agam. Tanyoe aneuk agam. Nyang beutôi teutap beutôi. Qulil haqqa walau kana murran. Katakanlah yang benar walaupun kebenaran itu sangat pahit. Cukup pahit, tapi adak pahit tetap. Nyawöng bak Allah. Dan bék igli nyoe teuka teupeugah lagée meunan. Ha, insya Allah hana lé ta-atret, karena 26 Maret meupeuteuntée na kheueh ultimatum Belanda kepada bansa Aceh. Uroe nyoe ultimatum matlamat prang nyan taneuk yue cabot bak Belanda dan sarong-sarong jaroe jih nyang na di bumoe Aceh. Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem mulia, saleuem hormat, saleuem geunaséh keu bansa lôn dari ujong timu keu ujong barat, tunong ngon barôh. Jak saban sari, saban pakat, sapeue saho tujuan. Demi tapeulurus persoalan nyang hana lurus, demi tapeuteupat pat nyang ka cikok, pat nyang ka kuyeng. Maka singoh insya Allah mudah-mudahan bék na halang sapeue, tanggai 26 Maret 2021 singoh tameusapat di Masjid Raya. Untuk nyang ka troh bak malam nyang berbahagia nyoe, neutulông cok teumpat aju, meunyoe memang memungkinkan bak Taman Ratu Safiatuddin, ataupun pat nyang mungkin nyang kira-kira meunurot ureuëng droeneuh nyaman. Dan neutulông jaga ketertiban masing-masing dan neutulông jaga berarti protokol kesehatan. Deungon nyoe lôn himbau kepada syedara-syedara lôn banmandum, bék na nyang jeuet keu meuganggu ureuëng laén deungon tapeuteupat peukara geutanyoe dan peukara geutanyoe beusama. Untuk malam nyoe, haba nyang ka lôn peugah nyoe na kheueh nyang taneuk peuteuntée nyang bahwa acara jadeh singoh acara lheueh Jumat. Singoh acara lheueh Jumat. Insya Allah, mudah-mudahan kamoe dalam keadaan sehat dan ureuëng droeneuh pih tameudoa beusabe dalam keadaan sehat. Dalam hal nyoe, untuk sementara, tanyoe taambil alih, taambil alih tongkat estafet aksi oleh komite. Nyang jelas singoh acara teutap tapeujadeh. Bék teupeh jaroe aki neubi lé Allah. Dan hana ta-atret lé. Insya Allah, Allah geujamin geutanyoe keumeunangan seucara konsisten. Bék teukabu ngon Allah ngon Nabi, buet ka tagrak teutap hana ta-atret. Tongkat estafet aksi taambil alih untuk saat nyoe. Dan rakan-rakan media pers singoh baru tapeugah konferensi pers. Dan bék na nyang teukeujot, bék na nyang teumakot, hana peue. Karena geutanyoe kon tiak mita paki, kon tiak peugét masalah, tapi tiak lurus persoalan masalah-masalah nyang ka meucut-cut, ka meuwot-wot, sehingga geutanyoe meumandum hana jeuet keu saboh malapetaka. Nyan ban hai syedara bak meutuwah. Nyang ka troh neucok teumpat aju, bék lé meuwot-wot malam-malam. Nyang mantong bak jalan, beuhati-hati bak jalan. Insya Allah ramé nyang ka troh dari berbagai penjuru. Nyoe ka na u teumpat. Jroh bak meutuwah, beumeubahagia. Tameudoa bak Po teu Allah dan lôn yakin geutanyoe nyoe mandum adalah ureuëng-ureuëng nyang mulia, ureuëng-ureuëng nyang memang saboh itikeuet, saboh tujuan, saho arah, saban pakat. Nah, jadi, insya Allah ramé ka, ramé nyang ka troh dan na nyang mantong bak jalan. Tameudoa bék teupeh jaroe aki, beuteugah-teugah nyang bak jalan, nyang ka troh pih bék lé meuwot-wot. Ya, meunan. Ho syedara lôn, Nyang di dalam, nyang di luwa, neutulông dukung syedara-syedara nyang ka neujak ataupun nyang ka troh keunoe. Bék neumeuhujat, bék neukheun nyoe neupeugah jih, kamoe pih hana keupeuntengan. Adak meuhana tapeugrak, ureuëng soe peugrak. Gadoh tameukeuen-keuen, tapeugah salah si A, tapeugah salah si B. Ureuëng taneuk peuteupat. Di sinan kheueh toh nyang salah, toh nyang beutôi deuh. Peue nyang tapeugah nyoe tapeugah jih. Peukara mita keuneuk bu mita laju. Ilôn cit ka biasa deuk dari thon 90. Hana teukeupak meukeudeuek lé, hana yo lé keudeuk. Memang ka lagée meunoe. Mungkin Allah hana geujanjikan donya bagi kamoe, mungkin geujanjikan akhirat keu kamoe. Ka keuh. Seumeuntara nyoe mungkin 'oh noe keuh mantong nyang peureulée tapeuteuntée, hai syedara lôn banmandum, nyang bahwa buet nyoe tapeujalan hana ta-atret, hana ta-atret, hana tasurot. Tanyoe aneuk agam. Tanyoe aneuk agam. Nyang beutôi teutap beutôi. Qulil haqqa walau kana murran. Katakanlah yang benar walaupun kebenaran itu sangat pahit. Cukup pahit, tapi adak pahit teutap. Nyawöng bak Allah. Dan bék igli nyoe teuka teupeugah lagée meunan. Ha, insya Allah hana lé ta-atret, karena 26 Maret meupeuteuntée na kheueh ultimatum Belanda kepada bansa Aceh. Uroe nyoe ultimatum matlamat prang nyan taneuk yue cabot bak Belanda dan sarong-sarong jaroe jih nyang na di bumoe Aceh. Meunan mantong, pantang peudeueng meutuka sarong, pantang rincong meubalek mata, pantang bansa diteuoh kawöm, pantang huköm meutuka-tuka. Saleuem lôn keupada aneuk-aneuk santri dan deungon beureukat doa para ulama, para syuhada, insya Allah buet nyoe meugrak singoh. Lheueh Jumat tameusaboh dikeue Meuseujid Raya. Ya, meunan. Neuba bu pih jeuet, hana pih jeuet. Ya, nan ka that lagak Bang Jin. Ka geupék boh lôn tuan hana peue-peue. Beuh, gét jroh beumeutuwah, teurimong geunaséh nyang that lambong ateueh keureuja nyang saban. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.